Hallelujah. Kipa umin, amasan abonchauvin Nazareth Jesu Christa minin kipa thu kahin sei masan ahi. Kipa umin, Pathen phattheibohna loupi tah ichang uvin, ilah uva Pathen lungset chalin, talent hoi tah tah nei a um uvin, dance them jong um uvin, chuteng le thil chom chom a talent hoi tah tah nei jong Pathen in eipeh uvin, ikipah uvin Pathen jeh ahi ti ihet cheh uvin, amasan Pathen thangvah un ahi. Tunia kasei nom ahile, let us revisiting or renewing, reviewing. Geldoh thah kit u hite ti jong Pathen in eipeh u, Kuki Worship Service mina eina peh ahi. Themkhat kaga seidoh nom in. Kuki Worship Service ithupi u chu ahile Shine for Christ ahi. Pakai a dinga vahchate hite ti ahi. Pakai a dinga machal, Kuki chate dinga tabang thupi lamkai masa hovin ana gon ho, tunin velvetna ding kiti ho hi kaga sei nom in. Chuche chuna, Kuki Worship Service hi mimal a hipon, chuteng le houbung khat keusa jong hipon, houbung jouse, Pathen chate, Pathen ngailu ho jouse, kikhop khomna, kiloikhomna, Pathen houkhomna dinga kithokhomnau ahi jeh in Pathen kathangvah in ahi. Hiche toh kilhon ahin, Pathen ngaitohnau a jong mi chom chom, ahilou le organization chom chom toh pan ila khom un ahi. Tumasangin French Missionary Prevent ho toh nala khom uvin, abana Indian Evangelical Mission ho toh ila khom uvin, in lama houbung KCC ho hihen lang, ECA ho hihen lang, chuteng le houbung dang dang ho toh pan ila khom un ahi. Amen. Organization chom chom ho toh itong khom uvin, tun tekah in World Vision ho toh itong khom uvin. Hiche jouse hi Pathen loupina jeh ahi. Amen. Hijeh chun Pathen houna hi mimal ahilou le mi nam khat keusa ding ahipoi. Pathen in leiset chunga mihem ama lim le mel a sem ho jouse a dinga hi Pathen houkhomna in, Jesu Christan leiset chunga aum lai in, ka in chu nam jouse a dinga taona in kiti ding ahi, ati. Tuna hi ka kinep, ka vision ahile, Pathen in guilhungsa le ti kalou. Kuki mi kiti ho jouse, nam mi ho jouse, Pathen houkhomna, Kuki Worship Service hi theina kanom in. Amen. Tripura tumasangin kaga che in, Saisom Sajai Baptist Association ho toh kaga kimangcha uvin, Executive Secretary pau, a President pu toh kaga kimuto in, a President pu hi Rokhum ho ahin, amaho hi Kuki kitiuvin, Tangkhul ho Kuki kitiuvin, Kaipeng ho Kuki kitiuvin, alhangpi a thinglhang mi ho jouse Kuki kitiuvin. Tekah dinga Debbarma ti ho lou nga na. Tichun amaho hin, ahi pao kihetu um pouve. Thinglhang pao a kihetu theina um sun chu ahile Lusei pao a thu ahi. Ahinla keiho Kuki kahiuve atiuvin, kipapi um lheh jeng ahi. Ahile tuni hin, hiche Kuki Worship Service a kikhop nauvin, amaho tabang um hen lang le, amahon, ka houin hi tia hi apom thei ding nam ti ho khatvei le kaga ngaito ji ahi. Hichun, hitabang hithei dingin, Jesu Christan ka in chu mi jouse a dinga taona in ahi, ati bang. Eiho houin jong hithei le, mi jouse a dinga Pakai a vahchate hithei dingin, Pathen in ithupi bang phatthei eiboh hen ti hi kanom. Amen. Chuteng le, Psalm 34 chang 8 na hi, "Oh, taste and see that the Lord is good." Na, ti hi tukum a dinga ithupi u hi. Hung ven a hung pat uvin Pakai phatna hi. Psalm labu number 34 chang 8 na hi, aseina hi. Hijeh chun tuna hi, ahouin a kikhom ho jouse hi, Pakai phatna le aloupina hi, itep kha soh kei nauve, ti hi athat in kaga seidoh nom in. Na, hiche tep thei ding chun tunin Pathen in eiho jouse tu jingkah vel in phatthei eiboh hen. Tuna hiche Hebrew bung 2 chang 1 a kona chang 3 kikah hi ivet na hile, mi hiche jat vantil, vana vantil ho le, chuteng meithang ho le van khamjo ho, hitabanga eiho hetpi dinga witness a um, hitabang lai Pathen sochatna hi iti dan a eihon ngahsah mo a ikoi diu ham ti ahi. Hijeh chun Pathen in vision eipeh uva kona iti eiho ikinungtol mang thei diu ham ti pa hi tuna thupi dinga kaga dei a kahin sei nom ahi. Amasapen in hiche Bible chang a ivet na hile, vision, Pathen in vision, Kuki Worship Service ana putdoh masa ho, Shine for Christ tia vision ana nei hi. Tuna eihon hiche lungthim chu iput jing nauvem? Hiche vision chu ipi ham ti pa hi athat in kaga seidoh nom in ahi. Chuteng le partnership chom chom inei uvin, hiche ho toh jong ikithokhomna hoa hi, itobanga eihon mabana tohgon ding vision ipi inei uvem? Amasapen a, akhoh pen tah chu hile, Pakai Jesu Christa chu vision tohkhom dinga inei nau hile, ama toh relationship neikhomna, ama toh hinkhomna hi amasapen in ahi. Hiche Bible isimdoh nau chang khat a chun, a focus ahile, relationship a focus in ahi. Abana, John bung 17 chang 3na chu ivet kit na hile, hichun a focus nom pen tah, asei nom pen tah chu le, hiche kithokhomna chun aga aso ding tina ahi. Na, tuna hi Pakai a dinga ga so chate hina uvem, Pakai a dinga vahchate hina uvem, ti hi tuna iga kihol diu kadei ahi. Hijeh chun, Pakai a dinga hi ama toh kijopna inei teng le, hinna inei teng le, ga so, chanu chapa, nungah gollhang, minu mipa ihi diu kidei ahi. Hiche chu Bible a asei. Jesu Christan Bible a John Kipana Thupha a asei in, koi keima lengpi gui kahin, koi hile keia ga jouse chun ga tamtah ahin son ding ati. Na, keima lengpi gui kahin, nangho abah nahiuve. Keia naum uva ahile, ga tamtah nason ding ati ahi. Hijeh chun Pakai a hiche vision inei ahile, i vision chu Pathen loupina dinga, ama min loupina ding le ama gam kelna ding, muthim lah salvahna dinga chu tuna hi ga so thei dinga hi Pathen in nang le kei eilhen ahi. Chuteng le, hiche ga chun, hiche ga hi Pakai Jesu Christa kijopna a bulphu ahi ngai ahi. Hiche hung kibulphu lou le, ga um thei lou ahi. Lengpi gui abah toh kijop lou ahile, ga thei lou lou ji ahi. Tabanga chu, eiho jong Jesu Christa a, ama tahsan chate ihiuva ahile, ama toh ikijop masat ngai ahi. Chuteng le, hiche kijopna a kona chu, Pathen in eiho a dinga khoh ho, ahilou le, eiho a dinga kiphamo ho, ama phattheibohna, ahilou le, ingaichat ho jouse eipeh diu ahi. Lengpi gui chu, leiya hung kibulphu a, ha tamtah, abul a kona ahin la a, abah ho chu supply apeh na, abah ho chu ahop cha ahi. Tabang banga chu, tuna hi, eijong Pathen a i um ahile, Pathen toh kijop a le, Pathen chu ihinnau abulpi ahin, ajungkho ahin, ama a kona chu ingaichat ho, lhagao lama ilhahsam ho, kisuhhalna thei ho, Pathen in lhagao a panpina eipeh diu. Hia chu, hiche Pathen toh kijopna inei lou ahile, vision ijat nei in, tohgon jat chom chom nei jongle, iga so thei lou ding. It will be just only activities. Na, it will not produce any fruit. Hiche chun ga aso lou ding ahi. Mi tamtah hin vision anei in, organization chom chom jong vision nei in, mi tamtah organization chomtah, ahilou le Christian organization tamtah jong vision ho, tohgon ho jat chom chom nei in, ahivangin atohgon ho a kona, amaho lolhing jou louva, organization defunct kibol tamtah um, leiset chunga na. Tengle mihem in jong, nupa jong kichen masanga tekah dinga family hinkho thusim a jong ivet na ahile, mi tamtah Pathen dan thenga kicheng nung a kium in ahi. Family lampang ga sei le, kicheng nung in, kitepna nei in, thina in eikhen tokah sei in ti jong akium in, ahivang thina in akhen masanga kikhen jong Pathen mina kitep ho tamtah akium in ahi. Mi tamtah in hiche vision Pathen a kona, Pathen in apeh ho a kona kitolmang ahilou le, kipuimang ahilou le, amangthah tamtah akium in ahi. Ahinla, Pathen a kona vision nei ho le, Pathen toh kijopna nei, hoitah dihtah nei ho chu ahile, eimati chan a amaho chu suhtolmang a umlou ding, ahilou le, suhkeh a umlou ding ahi. Amaho chu khangtou jing ding tina ahi, ga jong anei ding tina ahi. Hia chu, hiche John Sut Kipana Thupha, bung 17 chang 3 a hin seinauva chu, John Sut Kipana Thupha, hiche John hin, sei John hin, ana seina chu, hiche vision subulhit dinga chu Pathen toh kijopna loupi dan, akhoh dan ahin sei ahi. Jesu Christa khanglai in mi tamtah in Jesu Christa nung ana jui in ahi. Mi tamtah in jong ana dalha uvin ahi. Adeitah Jesu Christa toh imasang uva Good Friday hung um ding ahin. Hiche ni teng chu Jesu Christa genthei thoh hahsat dan jong tamtah ihin mu diu ahi. Jesu Christa hi leiset chunga um lai in thil kidang abol in, mitcho ho mitvahna apen, elvai ho, kengvai ho, amahon, ana damsah in, Lupna a lum den ho, aman atho kit sah in, athi ho jong ana kaithou in ahi. Hiche ho jouse munom, munom jeh chun mi tamtah in anung ana jui in ahi. Ahinla, Jesu Christa thutah a, thuhilna ahin sei tahtah teng le, jui hahsa sa a, anung jui nom lou a, ana dalhau mi tamtah aum in ahi. Nungjui ho jeng in jong ana dalhau in ahi, na. Nungjui ho jeng in jong ana seisei uvin ahi. Hijeh chun tuni a hi, eiho jong Pathen in ilamkai ho kona, Kuki Worship Service, Pathen min loupina dinga vision eina peh ho chu hahsa isah uva, ina dalhah diu jong hung um ding. Ahilou le, nikho jong ana um mai thei. Hijongle tuna hi, athah a ikigel doh thah kit uva, hiche vision ho chu Pakai a dinga, tuitah, an tuitah banga, athah a igel doh thah kit uva, asesa um a jongle, isem thah diu hi Pathen dei ahi. Chuteng le, Jesu Christa vision hi, khonunga thil vision imu ding itoh gon ho. Ahilou le, Pathen lenggam hung lhung ding ho hi, hiche a seinom pen tah chu ahile, khat le khat kihettona, personal relationship neitona tina ahi. Tekah dingin nu le pa, nasatah in, kihetto ahi. Na, Pathen in eihet bangin kihetto jou hijongle, nu le pa kikah a, hina jal in, hoitah in akihetto ahi. Na, kaloinun, nangho sanga kei eihet jo. Kei kakihet sang man, kadin louna, ahilou le kalhahsapna man eihet jo. Tile ken jong kaloinu, alhahsapna, alhin louna, ama sanga ken kahet jo. Na, hitabang a chu, Pathen lenggam kit dinga vision inei ho jong hi, Pathen toh kihettona, kingailut chehna, kinai chehna, hiche avetsahna ahi. Hiche chu inei lou ahile, hiche vision, hiche chunga eihon tohgon inei ho banga hi, mo toh lou thei hilou ahi. Chuteng le, Pakai a kona hiche vision inei ahile, Pathen toh natoh khom dinga vision inei ahile, we should have reciprocation na. Khat le khat, khat in thu seisei le khat in donbut da le, thil hithei lou ahi. Tabanga chu, Pathen toh, Pathen a kona tohgon, Pathen in vision eipeh le aman eihoupi ding na. Tile eiin jong isan ding ahi. Tekah dinga, Pathen in Mose vision apeh. Mose vision apeh in, Pathen Mose vision apeh chu kamite kah le, genthei hahsatna, akah na ogin kajan ahi, ati. Ahile Mose in, amasapen a response apeh chu ipi ham? Mose in response apeh chu, Pakai kei pao themlou kahi, kei thusei themlou kahi, midang sol in, ati. Na, ahile tia chu, Pathen tohgon ahi chun, Pathen in aban in atoh ding ho, aban ban in provision ho ahin pen, Mose chu lei chunga lamkai bulhing pen le lamkai lah dinga alen pen Pathen amanchah ho, Israel ho khanga dinga ana hi ahi. Tabanga chu Pathen a kona eihon tohgon, vision Pathen in, nang le kei hinkho a, lhagao lam hinkho a jong, leiset tahsa hinkho a Pathen in hiche tohgon na eipeh ahile, hiche chu tuna hi nang le kei in kijah tomanna Pathen toh inei jing ahi. Chuteng le tabanga chu tohgon organization chom chom ho toh inei ahile, kijah matona inei ngai. Hiche kijah matona inei teng chule itoh jong vachal ding, chuteng le ikhantou nom mu thei a um ding. Amen. Hiche chu Pathen toh itoh khom nau kaga sei ahi. Chuteng le Isaiah bung 58, chang 12 na hi ipi asei em tile, hiche hin, namiten khopi sesa, khopi kichimsa chu atundoh kit ding ahi ati. Tunin, hiche hi, eiho society toh ga tekah leu hen, i society u, i history ho isim a ahile, thanop lou mai na, kiletsah umtah, chuteng le ilamkai masa ho kiletsahpi umtah, Pathen na manchah, eimi society sung keu seh lou a, leiset chung pumpi a mi jouse hetthei a Pathen na manchah tamtah, lamkai len, haosa len, chuteng le Pathen lamang Pathen na manchah tamtah inei u ahi. Na, gamkai sung jeng a Pathen na manchah tamtah um in ahi. Eiho gam, eihon gam kinei ho le, miho gam kelitna ding, tekah ding Nagaland gam sung jeng a jong khu, Nagaland gam phondohna dinga, semdoh dinga, soikai jeng a eimi ho ana pang ahi. Mun jouse a eimi ana pang ahi, chuteng le Himachal Pradesh a kana um lai in, Kinnaur District mun a kana um in. Hiche Kinnaur District a, district full-fledged ahung hi a, DC masa penpen chu eimi ho, tua, Pu K. Kipgen IAS pa. Ama khu DC masa pen ahi. Tu Tuchan geiya hi, hiche agam mi ho hin, Pu Kipgen sap tia, asei sei jeng, ka che ahile. Ama nam mi ho kahi, kati le, ingailutna ajat chom. Kidang tah ahi, kipa um ahi, thanom um ahi. Ahivanga, tua kona imaban ding iga vet teng le, kibeidong ahi na. Imaban ding banga kimu ahi. Eijong kihase ahi. Kuki ti teng le, ei jeng in jong Kuki kiji nom lou. Oh, Mizo ho toh in pakhat kahi ve kiti na. Hilou. Kei jong hi Kuki sunga Thadou ho bou kahi, Kuki chu Mizo tabang bang ahi kiti ji ahi chu na khat hi le. Kijachat pi chu. Ahivang tuna kasei nom hile, hiche Bible chang a imu teng le, Pathen in khopi sesa, nampi sesa, ahilou le, khopi bang, kul bang, ana kisesa ho chu, tungdoh kit dinga, namite kamanchah ahi ti chu na. Tuna hi Pathen in, nang le kei ho, eimanchah nom a chu. Hiche a dinga chu Pathen in vision eipeu ahi. Hiche vision chu ipi ham, na, ikihetdoh ngai. Hiche vision chu hoiya kona hung ham. Leiset tahsa mihem a kona hilouva, mangthah ding ahi. Pathen a kona hi ahile, machal ding ding ding, khangtou ding, muthim lou a salpa ding ahi. Ti tuna thah a kihetdoh kanom e. Hia chu, i vision ho hi, avel a, vet thah kitna, khol thah kitna, geldoh thah kitna, lamkai masa hon vision namu ho chu, athah i geldoh thah kit u. Khangthah, adei da khangthah ho, lekha them hon, i gel thah u, kadei na. Pathen natong ho jong, Pathen thusei ho jong, i geldoh thah kit u kanom in ahi. Korea ho toh, kum ijat ham kana kivop in, lamkai lentah tah hon kana kimupi in, amaho toh, nasatah in meeting, mun chom chom a, India sung hen lang ahilou le mun chom chom a le, meeting kana nei thou jiuvin. Hiche a, amahon emphasize abol masat pen u chu ahile, Pathen thu ahi vangin, agam u dinmun nasatah in emphasize abol in ahi. Kidang kasah hitobang a min agam u ngailu tan. Eimi ho khat in Sadar Hills sei le, KNF ho mong mong na, kiti in. No. Ahilou le KNA ho kiti na, thingnoi mi ho kimo sei sin sin jing. Ka panpi nom kiti lou ahi vang chu na. Ka ga sei nom le chu. Ase lam keu se kisei. Apha lam a kitilkhou na um lou. Lamkai ho kisei ahile, phung le chang a lamkai keu se, ahilou le, ama ding keu se, corruption keu se, thudih thutah a, natong um lou kiti hi. Eiho lah a tamai, midang ho lah a um poi kati na hi ding poi. Midang ho lah a um in ahivang, eiho lah a, eiho le eiho kikam nasatah in emphasize i bol u ahi. Hiche Korea hon, asei uva hi, agam u hahsat dan, genthei dan, asei u ahi. Pathen helou ho, amaho lamkai masa ho, Confucianism kiti a lamkai masa ho, policy hoina ho, phatna ho jong, nasatah in apahcha u. Kidang kasah ahi. Na, Korea mi chu, Korea mi ho chu, nasatah a gentheina kithoh hi. Gentheina thoh ho jong, amahon ahimil lou hi. Tuni chan geiya, hiche chu amahon base a nei uva, mapan a Pathen koma, kap a, tah a, ma Pathen lam ajon ahi. Tuna eimi hon, nidang a i gentheina ho chu Pathen lam ngaina i nei uvem ti pa hi, kasei u ahi. Base a i nei a, Pathen lam i jot teng le, ibola Pathen in i nam mite, atundoh dan ham kati nom. Korea khantouna dihtah ahile, within 40 years, 40 years jong ding lou lai mai thei na, hoitah a thusim, agam thusim hi kave lai. Tabang hi. Japanese hon asugenthei uvin, anumei ho kichenna nei uvin, comfort women ati uvin, China hon tabang chun asuse uvin, Japanese hon asuse kit nalai uvin. Tuna chan geiya chu hi amaho lungthim a mang lou. Ahivanga angaidam vang uva hiche hi amahon base a nei uva, Pathen lama kitilkhouna, Pathen lama thudih thutah, Pathen lama kitahna lampi a, ahol nau lampi base a nei. Tuna eihon chu i nei thei uvem ti kei. Khatvei vei le ka ngaito ding le ka mitlhi tui lung ji. Kimo sei sei sangin, i gentheina ho, i nalhin louna ho, base a nei utin, Pathen lama tao kit le. Bible in asei na hi. Ka mite, na, kisih a, ka bama uva, ka mai lam hin hol a, achonsetna ho hin dalha uva, ka mai hin hol teng le keiman, vang a kona ka hin ven a, achonsetna ka ngaidam ding, chuteng le, agam u dam ding ahi ati. Tuna i gam u suhdamna dinga hi, tuimi ngailou. Tuna i gam u suhdam dinga hi, lamkai lentah tah ngailou hi. Nang le kei, Pathen koma ding tai tao Pathen. Lamkai lentah tah nang le kei i control thei taona. Taona in leiset chung gam pumpi tamtah asemphat ahi. Communist gam tamtah asukeh. Na, hia chu tuna hi French missionary Frère Bernard in taona 1000, nidan 1000 val hi taona nei ding ti hi India gam pumpi kilhep dinga pan kila hi. Adeh dia eimi ho lah a dinga itobanga pan ilah u kadei ne. KBC hon tukum hi the year of prayer tin Amahon aphudoh in. Kakipapi mama jengin. Tuna KWS hon jong, tukum hi, Pakai a hi, patimin lang, timin Pakai phatna hi, taona a, ikaldoh diu kanom in. Na, taona toh pan ilah lou uva ahile, Pathen phatna le, ating le, aduina ho, thilbol theina ho hi, eihon kichen tah a, ineh kha thei lou diu, ihet thei lou diu. Hijeh chun, taona apoimo in ahi. Pathen a kona vision dihtah inei thei dinga chu itao u ngai. Hijeh chun lamkai kikhop teng le taona inei masat ngai. Thu a isei chai got teng le ithei lou ahi. Amen. Kei jong mission field a kaum laiyin, kahinkho a thil hahsa penpen a katoh khat chu ahile, RSS hon, Hindu kulmut hon, eimat uva kasangkhol eipohkeh peh uva, ahilou sunga eisei uva, ahilou le newspaper a kamin, ahilou lou uva, accuse themmo ichan uva, eiseisetna ho, tamtah vanga, kalhase lou, kakipah, kalungthim a kipana kadim. Himachal Pradesh State Assembly, December 27, 2000 a chu kachung thu kisei ahi. Deborah kanei til lai u hin, Stephen apeng hi laiyin, Stephen apeng tan ahi. Deborah, kachanu Deborah, chuteng le kaloinu min, kei min, motorcycle khat kanei uvin hiche jong chu boncha newspaper a flash abol e. Nasatah in isuhminset got e. Ahivanga chu kalungthim gu ahi. Tahtah chu kajachat vanga, kalungthim gu tah hi, kipana kadim in. Pakai kakipah in ahi, nangma min jeh in hiche katoh thei in ahi. Hallelujah, vangpha kakisa teng e, tia Pathen koma kipa thu kasei thei. Ahivanga kalungnatna pentah chu ahile, tahsan thah, keiman kaneh ding, kachanu neh ding, kaloinu neh ding, kalahpeh a, amaho ka in a hung teng le neh le chah kasempeh. Sum kanei lou, kanei sunsun a, amaho hospital a kapui a lou le, ahi kachoppeh ho. Ahilou le katoh ka, kasangkhol, kahoi kasah lai lai, kalahdoh a, ka-ah lai jong kasuhna amaho ka-ahpeh ho hi. Kei against a nahin toh teng le thu hahsa kasah e. Kamitlhi tui jong kam tutu le kidon jeng e, hahsa kasah e. Hijeh chun, eiho lang, eiho eisuse ding hi midang hilou, eiho mama ihi mai thei. Hitobang katoh teng chule, kachena umsun chu Pakai kom. Taona hi. Anmol a taona kamang a kachen ni thum ni li, taona kaga nei hin. Chuteng le amaho imacha, kei against a natoh vang uvin, kakihet mosen amaho kapuiyin taokhomna kanei diu. Ni thum ni li anmol a taona kanei chai teng le, kei sei masa amaho mama in confession hin bol ahi. Pastor pu, Padre sa, keiman tabang thil kana sukhel ahi. Nangma against in RSS ho koma lekha hin kanei. Hallelujah, praise God. Kipa um ahi na. Pathen natoh hi, tuna eimi ho na jong, hitobang hin atao hi kitam cheh cheh le, Pathen natoh tete ding kasei lou. Amen. Hallelujah. Pathen loupi. Hia chu thil tamtah toh gon officer jong mi sanga kilhom lou hi. Kitam ahi, central service jong kitam ahi. IAS officer jong tamtah nei un, IPS officer jong tamtah nei un, allied service jong tamtah nei un. Parliament, India gam pumpi Parliament jong atamjo eimi keu se hi, staff um ho kana. Khonung teng tukum nga jou teng le eimi sil, eimi ho hin, Parliament ko hin, podium hin alai. Ahivanga hiche hon hin pui jong le hiche ho keu sa kiletsah uva. Taona masot ding umlou uva ahile. Amaho hi, amai u, amin u mitcho banga natoh diu. Imi isa dinga natoh lou diu. Hia chu amin u ivahsahna dinga, amin u ihoipeh dinga, eiho nam khonung ding vetna dinga, vision a inei thei diuva, Pathen koma itaopeh u ngai chu. Amen. Hia chu Kuki worship service um ho jousen, tukum hi taona pan ilah pan u ngai u tai ti kasei u. Gam jouse kikhel ahi, eimi ho kikhel u lai. Ahithei lou imacha umlou hi. Moreh a, Chavang Kut kibangin, kipah kasa mama jengin hi. Ahile hiche keusa kichai ding hi pamai kasa ne. Amen. Politician ho jong ihet diu kaginchat e. Hiche backup chu politics a hithei nai sai lou ding hi. Ahile taona backup ibol a vang hung lolhing ding. Hallelujah. Koiham Berlin Wall, Germany, West le East a kikhen laiya German a chu, Christian hi kikhen laiya hi, mi tampen kum 75 val taona ana nei. Adeh deh a Pathen na hatah a hin tohna chu ahile, chapang neocha hi, "All children can change the world through prayer," ti hi. Nupi khat hin pan in la hin. Hiche Patrick Johnston loinu hi, ama thusim a kona kahin sei, ama seina a kona kahin sei so. Amanu hin pan ahin la in, chapang tamtah in, leiset pumpi a ding taona ahin nei. Eiho loi tao ding le insunga, idamlou ho keuse, ichate lolhin ding keuse, gamdang Pathen in change abol dinga kitao chu lou, na lhangpi a. Chaptahna in nei ahile, Berlin Wall chu ke ahi kum 6 sunga. Hallelujah. Suhthim a um ahi, suhthim a um ahi. Chuchung chun a USSR jong chu Pathen lungsetna jal in suhbei in um ahi. Hiche jouse politics a koima chan ajo lou ahi. Mihem in jong khang thusim a kikhel ding jong koiman aginchat lou ahi. Ahivanga Pathen min a kithei. Taona hi thei. FMPP hon jong kum 1990 kum a kon nasatah in taona kanei e. Hiche kum a kon chu nei non jong kei hahsat nasatah in nathu e. Na. Chuchun taona kanei uvin, adeh deh a, India gamsunga, Tamil Nadu a deh deh a. Gamdang chu forget about it, na. Tamil Nadu a hi every street corner. Hiche kilometer 1 masang a hi mandir, Hindu ho temple, traffic jong nasatah a suse thei ding na hi. Niseh a pung tabang a um ding ahi. Hiche a chu taona hin nei uva ahile, kidang tah Pathen in na ahin toh a. Hiche initiative la ho chu FMPP prayer group ho lamkai ho ahi. Tachu ni 40, kum 1 val tachu, taona lou a, taona nei a, khatvei le ni 40, hapta khat, ni thum, ni li tia chu taona nei a, pan ahin la uva le, Pathen kidang tah Tamil Nadu a hi. Hiche mandir ho sese, temple ho sese, ahin suse le lampi a ho sese chu na. Chubana corruption ho jong nasatah a hung kiphong to ahi. Narasimha Rao Prime Minister pa jeng jong sammona hung um ahi na. Lou ham. Jayalalithaa te ho man a hung um ahi. India gam jong nasatah a politics jong ahi chu lamdang ahi. Hijeh chun tuna hiche ho jouse politics a koiman abol thei lou. Akikhel ding jong koiman aginchat lou. Ahithei ding jong koiman akoi lou. Taona ahi thei. Hijeh chun tuna hi Isaiah bung 58 chang 20 in asei hi. Nang le kei a dinga hi ahithei ahi. Hallelujah. Amen. Pathen in nami le nachate in khopi kisesa hin tun ding kit ding ahi. They will rise up the age-old foundation. Ati chu. Na, kum sang tamtah ana nuisa. Hiche bul kiphudoh chu ahin tundoh kit diu ahi ati. Eimi ho history bul phutdoh ding chu Pathen chate. Amen. Lamkai ho themmo ichan lou ding, amaho toh toh tong tang te ho, taona pe kabol ding kati lou. Amen. Hiche vision Pathen in eipeh ho, avel vel a ikhol jing jing, Pathen koma avel vel a idoh jing jing ngai. Pathen in David lengpa hi vision apen ahi. Pathen ama khonung ding tohgon aseipen ahi. Samuel themgaopa konin ama hi thao anilin, leng nung hi ding ahi ati. Ahivanga chun leng hung lhin dinga chu what he has to do? He has to go through again and again to the Lord. Na, Pathen koma avel vel a, hiche Pathen in tohgon apeh chu ama hin adoh a, revise abol ding ngai. Tuna eiho dinmun jong chu itobang ahi ngai e. Chuti lou ahile, hitia kimol le sa, Israel mo ji a bul hung lou ding. Tuna hiche vision avel vel a Pathen koma itao teng le, Haggai bung 2 chang 9 na chu ipi sei em? Na, teng le, Jacob bung 5 chang 7 na chu ipi sei em? In amasa a kisa sangin, khonunga kisa chu aloupi jon, athupi jon, chuteng le anasa jon ahi. Hallelujah. Amen. Hia chu tuna hi, khangthah ten pan ila tahtah teng le, Kuki worship service mina kikhom jousen, mipi jousen taona pan ila tahtah teng le, hiche vision Pathen in eipeh chu ahin tundoh kit ding. Hallelujah. Amen. Jacob bung 5 chang 7 na hin ipi sei em? Lou lhom mipan, gotwi hung ngah ding, go hung joh ding, nisa hung sat ding anga a, muchi atu a, nasatah a hung khanlet banga hi. Tuna hi, nang le kei nang Pathen loupina chu inga a, taona pan ila ahile, Pathen in ahin tundoh kit ding ahi. Amasa a sanga, khonunga phattheina go hung joh chu, eiho dinga nasa jo ding ahi. Atila Pathen in imisate, nasatah a phatthei aboh ahile, tua ibola, amasa a sanga phatthei aboh mo ding ham? Na, hichu ka question. Tila bon Pathen in ichan geiya imisate nadop sang le, tua ibola adop sang da ding ham? Tila ho sanga tua eiho kithem jo, kiching jo le, kathem jo kitam ahi. Amen. Kiletsahna kasei poi. Pathen min loupi dinga pan ila le ibola, amasa Pathen hephalou ho, tila ju nom sa nom a nom ho, Pathen chan geiya ana dop sanga ipu ipa te dop sang le, ibola tuna nang le kei ho eidop sang da le? Amen. Ama min ila, ama min a pan ila masat ngai. Ama phat te inga ngai. John bung 4 chang 36 na chun ipi asei a. Mi tamtah in aga natu ho, nang le kei aga ilo ding. Kipa thanom tah a aga ilo ding hi. Hiche chu, hiche vision chu, avel vel a, ikihetsah ngai. Hiche Pathen thutep tekahna sochatna, hiche Hebrew bung 2 a imu banga chu, nasa mo a ima le sochat lou ding. Hiche vision ho, hiche sochatna vision ho. Imi le isa dinga, khantouna ding Pathen vision eipeh ho chu, avel vel a, revise ibol ngai. Restoration ahi ngai. Na, tundoh kit hin ding, hiche tundoh kit dinga chu ipi tina ham tile, pahchang khu hung pahna dinga, pahchai bu a, lou a, buchi, kolbu, bu ho itu ding le, bu aju lou a, bu nachap lou le, pou thei lou hi na. Phailei a chang iphu a, tui ilonsah lou ahile, chang chu khang thei lou. Pahcha iphu a, tui jingkah nilhah sa ichap lou le, bop thei. Apa um lou ding. Tabang a chu eimi ho jong, ikhantouna diu a, Pathen natohna nasatah a, pan ilah be chet theina diu a chu. Tui chap ngai, tui chu ipi ham. What is that water? Prayer. Taona hi, na. Hiche taona tui chap lou ahile, igam u khangtou lou ding. Vision, Pakai a kona vision chu umsa um ahi. Hiche vision chu ipi ham. Pathen in akhansa ding, muchi ana tu umsa ahi. Ilamkai ho a kona igam u, imaban ding, ihinkho diu, khonung a hinkho chang gei diu. Pathen in muchi ana tusa um ahi, plan toh gonsa um ahi. Na, akhansa dinga chu tuna hi, nang le kei ikipatdoh ngai ahi. Restorer, what is the restorer? Na, hiche a tungthah ding, tungdoh thah ding ti chu ipi tina ham. Hichun avetsahna chu hile, bang keh ho sempha ding, tengle lampi ho, akitoh lou ho sempha ding tina ahi. Hiche a dinga, building akise ho sempha ding tina ahi. Chua dinga Pathen nang le kei eimanchah nom ahi. Second Corinth bung 4 chang 16 na chu ipi asei kit ham. Hichun tunin eihon lunglha louvin panla u hite. Na chu lunglha louvin panla u hite ti. Second Corinth thot nina, Corinth thot nina, bung 4 chang 16 na chu tia asei hi. Hia chu khat le khat niseh in kitilkhou tou hite. Taona in panla u hite. Galatia bung 6 chang 9 na ipi asei ham. Let us not get tired of doing good thing. Na, thilpha bolna, taona in lhasam pou hite. Lungkham pou hite. Thase pou hite tina ahi. Panla tou diu hite tina ahi. Tua chu pan ilah tou a le, we will reap the harvest in the right time. Amen. Right time chu Pathen in bou ahi. Nang le kei in itobang ching jongle ihet lou. Koi ham, ken kathi ding nikho kakihet lou le. Koi ham, Pathen phat kaseipeh thei ding chu. Umlou. That's why let us ask Lord. Na, Pathen koma tao te, aphat hepan. Ama koma itao le, phat cha man, eipuilhunsah peh diu. Amen. Kipa umin hi, tuna hiche thusim le ho jouse le. Tuna hiche message le ho jouse. Ihaisan lou diu jin Pathen kathangvah e. Amen. Taona ilhadah lou diu jin Pathen kathangvah e. Nupi hon, phat cha taona nei jin Pathen kathangvah e. Nupi ho keu se hi da hen, chapang ho jong in panla u hen kati. Sunday school jong taona session khat achom pen nei u te, kati nom. Amen. Amin maimai a tao hilou in, lungthim tah tah tao tao hite. Hia chu tuna hi Pathen in nang le kei, aphat a ama min loupi dinga, eitundoh nom ahi. Aphat cha panla, tui cham ahile, provision umsa ahi. Aga ding umsa ahi. Na, chang itu a, gon hoitah, go hung ju a, nisa hoitah, hung sat a, khanna dinga, um pou ahile, chang ga ilo ding um ahi. Ading um ahi. Amen. Na, pahcha chu tui hoitah icham a le, aphat cha hung pah ding mi jousen vet a thanom ding ahi. Hallelujah. Tuna chu eiho hung jong. Tabang ahi, pan ilah teng le Pathen in, Pathen abu ding Pathen ahi. Amen. Hia chu hiche witness tuna nang le kei. Hebrew jihpa hin, Hebrew lekhabu jihpan ana sei banga chu. Hitabang a witness um, vana meibol ho, vana vanlaijol a Pathen thilsem ho. Ama huhhingna thupha, witness hiche dan hi, iti dan a nang le kei in, nasa mo a ikoi ham. Eimi ho dinga sei. Amen. Mi jouse a dinga sei nahi, nang le kei a dinga sei nahi. Ama semsa, achate hi nahi. Pathen in, athu theng sim cham cheh uva ding, Pathen u tai.